Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 8. Dios ta korona hende ku gloria i honor. O Señor nos Dios, esta glorioso bo nomber ta den mundu henter. Sí, bo splendor ta alsa te riba shelu. Pa boka di mucha i yu na lechi bo ta lanta bo poder. Pa bo atversarionan sa, pa enemigu i rebelde keda ketu. Mirando bo shelu, trabou di bo dedenan, luna i strea ku bo a fiha aya, kiko hende ta pa bo kòrda riba dje? Yu di hende pa bo sinti p'e? Bo a hasié poko ménos ku un dios. Bo a koron'é ku gloria i honor. Bo a pon'é manda riba obra di bo man. Tur kos bo a buta bou di su pia. Bestia chikí i baka tur huntu i tambe bestia di mondi. Para di shelu, piská den laman, loke ta krusa kaminda di awa. O Señor nos Dios, esta glorioso bo nòmber ta den mundu henter. E salmo aki ta simplemente un orashon pa ilustrá nos kon glorioso Señor ta. Señor ku a traha tur kos, ku a traha nos tambe komo kreashon di Dios, nos ta prinsesa i prínsipenan den e Reino selestial. Pasobra el a krea nos, manera e Palabra ta bisa, el a krea nos segun su imágen i semehansa, i el a krea nos un manera ku nos ta poko ménos ku un Dios. Esta bunita e palabranan aki ta! Ke men ánimo! Ánimo ku bida, ánimo ku tur lokual ku ta bini riba bo bida, ánimo ku situashonnan ku bini i ta presentá den bo bida. Hasi manera Dios a krea bo. Hasi manera Dios a instruí bo ku bo tin ku kana riba e kaminda di bida. Dios ta koroná hende ku gloria i honor. Claim esaki pa bo awe i laga Dios ta Dios i hasi lokual ku abo tin ku hasi. Ta korona ku e gloria i honor di Dios. Enjoy the journey.